Viia le Atua i lenei itula o le afiafi, alofa ma Lona agalelei, taitaiina mai o le tou soifua aemaise si matou ola i lenei itula o le afiafi. Ia, le afiafi o le Aso Tofi pei ona masani ai ma le tatou polokalame. Ia, pei ona masani ai le ia loa le tatou polokalame o lo o taitaiina tatou se tatalo. E ua e lo matou Tama o le lagi, tumau le viiga ia te oe. Ua alofa ma lou agalelei tusa ai foi ma lenei vaiaso aemaise lenei aso i feau ma galuega, nisi o fuafuaga polokalame faataatia o aiga, uu mai ekalesia aemaise totonu o galuega fanau i aoaoga. Faafetai Tama ua e toe taitaiina mai o latou soifua aemaise si matou ola lenei itula le afiafi. Leoleoina ma puipuina ia te i matou, sousouina i matou le toto o lou Alii Faaola Iesu Keriso. Lenei ua matou toe maua lenei afiafi, lenei laolao matagofie, faataunuu ai foi le polokalame e pei ona masani ai. Ae le mafai ona aluloa le matou polokalame e aunoa ma lou Agaga Paia sii faatasi mai Tama. Talo lau auauna faatauvaa lenei tuna le afiafi le Atua ia fesoasoani mai faatasi mai lau Agaga Paia i le amatalia o lenei polokalame seia oo lona faaiuga. Talo foi Tama ia faamanuia ia Samoa, auauna le Atua so o se fatafaitaulaga, o ao sinasina, o uso ma tuafafine ua o mai e masani, na faapena ona maua le avanoa e maimoa mai ai lenei afiafi. Talo lau faauuga i o latou agaga, loto ma finagalo, ia faapena ona tupu ma ola ai lau upu, ia tumau pea le olioli ma le fiafia e faalogologo i lau Afioga Tama. Nei afiafi, faamanuia se agaga le Atua nei afiafi, fou mai totonu o lau faaolataga le Atua lo matou Tama. Faatasi mai pea lau agaga ia te i matou, tumau lau faauuga i luga ia te i matou. Talo lea lau auauna faamagaloina se matou se ma le matou leaga, ona o Iesu le matou Alii ma le matou Faaola. Amene. Amene. Haleluia. Yeah, praise the Lord. Viia le Atua i lenei itula le afiafi. Samoa le atunuu pele, ia, o le viiga na e foi i le tatou Tapaau Sili o le Lagi, ia, aua le mua ma le faasagi. Ia, o lea ua toe maua lenei laolao, lenei itula le afiafi, ia, e sosoosoo atu ai foi le tatou polokalame pei ona masani ai. Ia, lea la ua outou silasila mai Samoa le atunuu pele i luga o le tatou alaata, ia, ua sui atu le tatou mataupu na tatou faasoa ai mo lenei vaiaso. Ia, ia alu loa le tatou polokalame, muamua ona ou faatalofa atu i le suafa manumalo ma le suafa faapelepele o le tatou Alii Faaola, o Iesu Keriso, le na maliu lona sa tau aua mo tatou. I lenei itula le afiafi faafeiloai atu ai, agaga faaaloalo ma loto maualalo i susuga i faafeagaiga, so o se fatafaitaulaga, so o se tovine, faapena ona tatou nutimea faatasi i lenei itula le afiafi, aua e le faapito aunafa foi le tatou polokalame. I lenei itula le afiafi, susuga i aoao, tiakono ma latou faletua, ia, so o se auauna lau faapena ona galue i totonu o le Ekalesia po o le galuega a le Atua, ia, faafeiloai atu le tatou polokalame i lenei itula le afiafi. Ia le faagaloina foi ia tino matutua o aiga ma si o tatou nuu, i ao sinasina i totonu o aiga, ia le faapena foi ia tama ma tina, uso ma tuafafine ua omai masani, ua mafai ona maua lenei live lenei itula le afiafi. Ia, suafa na Iesu Keriso le tatou Alii ma le tatou Faaola, faafeiloai atu ai i lenei afiafi. Ia, viia le Atua i lenei itula o le afiafi mo le tatou polokalame. Ia, talitonu o lo o manuia ia le folauga faasausauga foi o lenei vaiaso, aemaise fanau i aoaoga, ia, faiva lofilima sa e feagai atu ai lenei aso. Ia, talitonu o lo o manuia mea uma lava i le alofa o le tatou Tapaau Sili o le Lagi. Amene. Ia, lenei la afiafi Samoa le atunuu pele, ina ua silasila mai luga o le tatou live, i le tatou tusi, o le tusi ua te manatu ua iloa ma silafia, tele foi na faasoa nisi o auauna a le Atua, tele foi na faasoa ma faaaogaina i totonu o aiga, ekalesia ma nuu. A o lenei afiafi ou te manao e toe fanufanu pe toe faamanatu ia te oe le taua, le taua o le mafutaga lena o le tatou mataupu lena ua ou filifilia lenei afiafi, ia, tatou te faasoa ai o le relationship po o le mafutaga. Haleluia. Amene. Praise the Lord. Pei o le fesili masani lava o le tatou polokalame i lea aso ma lea aso pe afai o le tatou polokalame. O a mai oe? Haleluia. O a mai oe, o a mai lou, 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 lou olaga auauna i le Atua, o lou soifua faaleagaga. Haleluia. O a mai lou folauga, o a mai lau savaliga i lenei aso. Ia ou te manatu, o lo o manuia mea uma. Praise the Lord. O lo o manuia mea uma i le faatasi mai o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia o le tatou tusi la lena, lea la tatou faasoa i lenei po. Na matatalanoa foi ma le auauna a le Atua po o le susuga po o le Taitai ia ia Sua. O fai atu, Pastor, te iloa, o le a faatoma le tatou tusi o le galuega, seia toe ae manuia mai ou faiva. Ia faapena loa ona toe faaauauina. Ae o lenei vaiaso, ne mafai lava le talatalanoa foi ma le Agaga o le Atua i le faatasi mai foi, ia, musumusuina foi lenei mataupu. Ia ona o manatu lea, o se mataupu taua tele foi, ona e taua foi ia te au, toe faamanatu mai ia te au, toe fanufanu foi ia te au, ia, i la'u mafutaga, i le va o ai? I le va o a'u ma le Atua. Haleluia. O se toe fanufanu foi atonu o se toe faamanatu foi ia te oe, po ua mai lau mafutaga. Ia, ua fesili, e tele mafutaga. Tele mafutaga o lo o faapena ona tatou iloa ma tatou silafia. Mafutaga i totonu o aiga, le va o oe ma lau fanau, le va o oe ma si ou toalua, ia, o le va o oe ma uo, galuega, totonu foi o le Ekalesia, o le a lava se mafutaga o lo o faapena ona e mafuta atu ai. A o le afiafi lenei, le afiafi lenei ou te fia faasoa lava faapitaugafa se faasoa i le va o i tatou ma le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Amene. I le va lava ia o a'u ma lou Alii Faaola Iesu Keriso, e talitonu foi, e aoga foi i le va lava ia o oe ma le tatou Alii Faaola. I lenei la afiafi o le tatou tusi na ua i luga o le tatou alata, tatou tusi masani Ioane 15, nai fuaiupu ia, ia ou te manatu o le a tapena ai foi se tatou faasoa ma le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Haleluia! Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia le Atua. A faapena ona inā foi lau tusi, ia manaia le tatou faitau. Tau foi ma au faatasi ma au i lenei itula afiafi. Ia tatou faasoasoa ai foi ma tatou talatalanoa ma tatou mafuta atu le Agaga Paia o le Atua. Po o le a foi se feau o lo o taumolimoli mai, ia aua le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, o lea ua tatou iloa foi ma silafia, ia o le vaiaso lenei o le o tatou gagana Samoa. Haleluia. Ia lea la ua faapea la ofu mai ai lau ofu mea, lau samasama lea. Ia, aua foi le ma lau faasolo lea, ia aua foi le faamatagofieina o le tatou vaiaso o le tatou gagana. Haleluia. Ia, o le viiga la e ave i le tatou Tapaau Sili o le lagi. Ia, a o lenei itula, le amatalia le tatou polokalame. I lenei vaiaso ou te fia faasoa ma talatalanoa ia te oe i uiga o le mafutaga. Haleluia. Pei ona fai atu o lenei tusi, o se tusi ua iloa ma silafia foi e le toatele. Lauga faafia ma talanoa faafia, faasoa faafia, susuga i auauna totofi a le Atua. A o lenei afiafi, le fesili e pei ona fai atu le amataga, o a mai lau mafutaga? Hallelujah, how is your relationship with the Lord? Is it going all right? Hallelujah. Amene, o tau feololo, po seki, manuia, po ua e mamao lava. Hallelujah. Ona o le mafutaga i tatou ma le tatou Alii Faaola e le faigofie. O se mafutaga e tele ona tofotofoina. O se mafutaga e lo o i ai faaosoosoga o lo o i totonu e faapena ona luitauina ai tatou ma le tatou folauga. Haleluia. O le mafutaga nei e ese mai i tele o tatou mafutaga. Haleluia. Praise the Lord. E ese mai lou mafutaga ma o le va o oe ma le tatou Alii Faaola, le va ia o a'u foi ma le tatou Alii Faaola. E ese mai ma se mafutaga ma lou uo, o lou fanau, o lou toalua, i totonu o Ekalesia, le va o oe ma le auauna a le Atua, le va o oe ma so o se tagata lava. Aisea e ese mai ai lea mafutaga? Ona o le mafutaga lea, na o oe lava ma le Atua, na o a'u foi ma le tatou Alii Faaola ma le Atua i lenei afiafi. Haleluia. Pei o le ala lena na ou talanoa ai ma ou faasoa ai foi i le susuga i le Taitai Ia matamua, ia, o manatu o le a taatia le tatou galuega, seia tatou toe ae manuia mai, ona tatou faasoa lea. Ona ua le mafaia lava le naunautaiga o le loto i le fia faasoa i le tatou tusi lenei. Hallelujah. Praise the Lord. Ona sa toe fanufanu ma toe faamanatu mai e le Alii Faaola le tāua o lo'u mafutaga. Aisea, ne i te i ua e fesili, aisea ua ou filifilia ai le ulutala e faaulutala ai le tatou polokalame i le tusi lenei o le mafutaga? Na e i ai le vaega e toe sau i le tatou tusi, ona e le mafai ona fua, pe le mafai ona ola lou mafutaga, pe a e le pipii atu pe te tumau i lou Alii Faaola Iesu Keriso. Hallelujah. Praise the Lord. Amene. Praise the Lord. Pei ona fai atu o le upu na faapena ona faamalosia ai a'u mai le la vaiaso seia oo mai lenei vaiaso, seia oo mai le po lenei. E le uma lava le pugapuga ma le naunautaiga o le Agaga o le Atua, tatau ona ou faasoaina. Ona o lea ou te iloa, e i ai le tagata i le afiafi lenei, o lo o faapena ona faigata lana mafutaga. Amene. Praise the Lord. Ou te iloa le afiafi lenei e lo o faigofie lou savaliga. Praise the Lord. Ou te iloa le afiafi lenei ua e taulagona lou faavaivai. Ua sau lou musu, ua sau lou fefe, ma ua tautogi lau solo. Praise the Lord. A o le afiafi lenei i le tatou mafutaga, nei point ia te fia avatu ia te oe, o le tumau ma le pipii. Praise the Lord. O le tumau ma le pipii. A o le a tatou faitauina le tatou tusi e pei ona mai lenei itula le afiafi o le tatou tusi lena. Ioane na 15 lana fuaiupu muamua seia faaoo 11 e faapea lana fuaiupu muamua, O a'u nei o le vine moni, a lo'u tamā o le galue vine ia. Fuaiupu e lua, O lā uma lava o ia te a'u e lē fua, e aveseina e ia, a o lā uma e fua, e teuteugia e ia ina ia fua mai ai atili. Praise the Lord. For our non-speakers, our Bible verse for tonight found in John, John 15, verse 1 to 11. And the first verse says, I am the real vine, and my Father is the gardener. He breaks off every branch in that does not bear fruit, and he pruneth every branch that does bear fruit, so that it would be so not bear fruit, and so purpose pruneth every branch that does bear fruit, so that it would be clean and bear more fruit. Hallelujah. Amene. Praise the Lord. O i la tātou te vaai ai, po i foi na mafua ai ona atagia mai i le afiafi lenei le tatou faasoa, le tatou mataupu lea na ou filifilia, o le mafutaga. Praise the Lord. Hallelujah. Ona e tatala mai lava le tusi lea i le Ioane 15, ua faaaogaina le tatou Alii Faaola po Iesu Keriso le metotia o se tagata e galue vine, pe fai lona faatoaga vine. Aisea? Ina ia tau faamatala mai ai lana feau mo ana soo. A tuu la i le vaitaimi lenei, o ai soo Iesu Keriso? O tatou. Praise the Lord. O oe ma a'u. O lo o talanoa foi la le Afioga Paia le Atua i le afiafi lenei, o lo o talanoa ia te au. Ou te iloa foi o lo o talanoa ia te oe. O se ata lo tau valivali mai i le tatou amataga o le tatou tusi. Talanoa i le mafutaga. Le mafutaga ai? Le mafutaga o le tatou Alii Faaola ma le Atua. Le mafutaga a le atalii ma lana tama. Fai mai le tala a Iesu Keriso, O a'u nei o le vine moni. Praise the Lord. Hallelujah. A o lo'u tama o le galue vine ia. O lea na ua tatou loa ma tatou silafia, tagata le faapena ona galue i le faatoaga, e faapelepele e alu lana taimi i le tausiga o fua o vine, se i tulou, po le fua o faatoaga. Haleluia! Aisea? E gaugau ina ia lelei. Gaugau ina ia lelei ma tupu ma ola le fua o le vine, a oo i le taimi e faatau ai, e taulia. Praise the Lord. Nau e vaai ai e teuteu lelei. Haleluia. Amene. E faga i vailaau, koso le geki, ea, ia aua ne i ai e se manu. Praise the Lord. Aua ne i leaga lana tino. Ua e vaai i se ata o se mafutaga faapena. Haleluia. Amene. E alu lona taimi i le tausiga, aisea, ina ia tupu ma ola. Ae vaai la i ai mo, mo, mo le tagata e le pipii po o lala e ola ma le lala e le ola. Fai mai ia, e teuteuina e lona tama. O le afiafi la lenei, o a mai lou mafutaga? Praise the Lord. O a mai lou mafutaga fale agaga? O a mai lou mafutaga le va oe ma le Atua? Pei o le tatou manatu muamua lena. Talanoa mai le mafutaga. E teuteuina oe e le Atua. Praise the Lord. Hallelujah. E teuteuina oe e le Atua. Lau savaliga ma lau folauga, lou, lou tulaga faaleagaga e, e teuteuina oe e le Atua. Hallelujah. E le teuteuina oe e se tagata. E le teuteuina oe e ou uo. E le teuteuina oe e lou tamā faleagaga. E le teuteuina oe e lou tamā, o lou toalua, o lau fanau. A o ai e teuteuina tāua? E teuteu e le Atua. E teuteu e le Atua tāua. Praise the Lord. Hallelujah. A o le mea malie ina ua ou nofo i ma ou faitau atu i mafaufau ma talanoa ma le Agaga o le Atua, ma le Atua. E i ai taimi o la e taumafai le Atua e teuteu lou tagata. A o le faafitauli, o taua na e a, e manao e faatumau mea ia. Praise the Lord. Hallelujah. Amene. E i taimi o lo o taumafai le Atua e fati ese ma ave ese, sala ese lālā na e, e le ola i le ta mafutaga. Ae i ai taimi o taua le faafaigatā ai le galuega a le Atua. Haleluia. Amene. O la e taumafai le Atua e tipi ese lālā e lou ola, ina te i ua e pipii atu ai, ma e le ola. Ae a? E mafua ia taua i te lua taimi. Haleluia. Pei foi o au, ou te le tusilima atu Samoa le atunuu pele. A pei ona fai atu, matuaʻi aʻoaʻoina lava aʻu i le upu. Mai le Atua ia te au, Son, e i ai mea lea ou te manao e tipi ese mai ia te oe, a o le faalavelave o oe. Nga e taugā oe toe taofi mea nā. A lea ua ou manao e aveeseina mai ia oe, ina ia, ina ia e fua tele mai. Haleluia. Amene. Praise the Lord. Ia, liu i ou tafa fai le tina o le aiga, pe fai foi le tama o le aiga, po o lau fanau. Vaai po o a mea na e faalavelave ia te oe i lou mafutaga ma le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Aleluia. Sa matuai aoaoina lava au e le Atua. Le ala foi lea na ou augani ai le susuga i le Taitai ia Matamua. Pe la faatoma ia le tusi o galuega, ona o le tatou tusi o galuega o le tusi faasolo. Ae o tusi nei po o feau nei e i taimi e la e fai lau galuega, tapena lou fale, moa lou vao, fulu ou ipu, le a lava sou galuega e fai, po o la e te alu foi e faatau, ave lau taavale, e i ai le taimi e drop atu ai e le Atua le feau ma oe. Hallelujah. And I know that you experienced that. Ou te iloa lelei lava i le afiafi lenei, na oo ia te oe le tulaga na. E i ai le taimi la e te nofonofo ma lau fanau, la e matamata taaloga, o le a lava se mea o lo o e faia. E i ai lava le taimi e avatu ai e le Agaga o le Atua se feau. Haleluia. A o le faafitauli, a e le alu la e tau feau na, e uma le aso lenei, uma le vaiaso lenei, toe alu atu ma lea vaiaso. Haleluia, e tagitagi ai ia te oe. Aisea? Ona na e te le i taua. Tau loa e le isi tagata, ona e toe nofo le paaga uloa. Praise the Lord. Hallelujah. O le se faafitauli muamua lena nei tupu le tatou mafutaga. E le taimi e talanoa atu ai le Atua ia te oe, e le taimi ua faasoa atu ai le Agaga o le Atua ia te oe, ae te le i taua le feau. Hallelujah. Praise the Lord. Ua i ai sau uo o lo faapena ona ua galulue faatasi, ua i ai se tagata o lo faapena ona avatu e le Atua ia te oe se faaaliga e tatau ona e talanoa ai, faasoa ai, fesoasoani ai, alofa i ai. Praise the Lord. Hallelujah. La e te vaai atu o lo o pipii le lālā i le fua. Hallelujah. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. E le o i ai se tagata o lo o faapena ona fai atu le Atua ia te oe e tatau ona e fesoasoani ai, po o la ua e iloa la e manaomia fesoasoani e te lo o faia le galuega lea. Ou te fai atu ia te oe Samoa e uma lava le aso lenei, le vaiaso lenei, e tagitagi lava ia te oe. E fai ma avega mamafa ia te oe. A e le taua la le feau, e le taitai ona alu ese. Hallelujah. Praise the Lord. Amene. A o le tatou mafutaga i le afiafi lenei, lea ua talanoa mai le tatou tusi faamatala atu e Iesu Keriso, po o le tatou Alii Faaola i ona ausoo, faaaogaina ai le theology, pe faaaogaina ai le metotia lea faatusaina o se tagata galue vine. Aisea? Se i tau faafaigofie ai ona momoli atu i ona ausoo i ina malamalama. Te iloa e tele o tagata ia e malaga mai i galuega faavaitaimi e malamalama foi i le tusi lea. Vaai la le atamai tele o le tatou Alii Faaola. Le faaaogaina o le idea ina ia ofi e le mafaufau a ona soo, ina ia faafaigofie ona malamalama. Te iloa faapena le upu a le Atua i le afiafi lenei. E foi le taimi e te manao e ave le message po se feau po lou faasoa i le isi ou uso a tagata. E i ai le auala ua uma ona tapena e le Atua faafaigofie ona e avea ai. A ua aiga faigata ona malamalama le isi tagata ona o oe. Haleluia! A la ua uma ona maia e le Atua, tapena e le Atua le outline faapena ona mulimulitai ai, e faasoa ai lana feau. Ae tago taua tou faafaigata. Aisea? Lack le relationship. Haleluia! E lo o, e lo o gatasi le mafutaga i taua ma le tatou Alii Faaola. Le va o i taua ma le Atua. Haleluia! Pei ona fai atu, o le mafutaga lea ou te fia talanoa ai i le po lenei, o le mafutaga e faigata. Aisea? Ona o le mafutaga na o oe, na o oe lava e fai ona e alu ai. In this relationship, there is a place, and that place should be only you alone can go to it. The presence of the Lord where you meet the Lord. Hallelujah. And seek information from my Heavenly Father. E le o se, e le o se avanoa po se nofoaga e te alu ma ave ai sou toalua ma sou fanau. Leai. E oo foi lou toalua ma lau fanau, o lo o i ai foi le latou mafutaga, le va o i latou ma le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Pei o le fesili lava lea e tagitagi i le tatou mataupu po o le tatou faasoa i le afiafi lenei, o a mai lou mafutaga? Fai le tagata na ia autafa pe te fai foi se uso na i te lua mafuta, o a mai lou mafutaga uso, sister, o a mai lou mafutaga, pe te fai foi lou toalua, o a mai lou mafutaga. Hallelujah. Pe te fai foi ifo a oe ia te oe. How is my relationship? Haleluia. Amene. Fai mai la ia o le tala a Iesu Keriso, ua uma ona faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Haleluia. And I'm sure the disciples, po le au soo ua ke, ua ke ia ua saunoa mai faapea ia, ia le tatou matai o, Ae le iloa, Ua leva ona na lu'i atu ma faufautua atu, ua leva ona avatu e Iesu Keriso le upu o le ola. Leaga o lea ua tatou iloa ma tatou silafia, ua tatou malamalama foi i le olaga lausoo i le taimi na, na mafuta ai ma le Alii Faaola. Ea, e faafaigata ona malamalama. Aisea? Le mafutaga. Le a taua i le afiafi lenei? Ua leva ona, ua leva ona uma ona faamamaina i tatou. O i la, o i le fasi verse lea tolu, matuai ou faafetai i le Atua. Hallelujah. Ona o le verse lea, o le verse lea, e aoga lelei mo le tagata, e alu ma toe tuu ana ia i lalo. Hallelujah. Afai ua e faalogologo mai le afiafi lenei, o ua leva ona fia faaaogaina oe e le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Ua leva ona fia vaai le Atua i le fua mai o oe i ni fua faaleagaga ma ni fua o lau galuega, le fua o le olaga, fua o le faaolaina. Ua leva ona fia vaai atu le Atua, you bear fruit. But the problem is me, is you. We always negative ourselves. Haleluia! Amene! Ua leva ona musumusu le Agaga o le Atua ia te oe, faaaogaina oe i totonu o le galuega, totonu o aiga, totonu o ekalesia, le galuega a le Atua, totonu o nuu. Le a lava se mafutaga, ua leva ona fia faaaogaina ai oe. A o le faafitauli, o oe, o taua. Haleluia! Amene. Praise the Lord. O la e faatali le Atua iā taua. A o le faalavelave, lack le ta relationship. Ua leva ona toe fia mafuta mai le Atua iā te oe, leva ona toe fia mafuta mai le Atua iā te au. A ua ou le alu asiasi i lou mafutaga. Pei ona ou fai atu, ua e le fai ma e alu e asiasi le place lea, le presence lea o lo o faatali mai le Atua. Haleluia. Amene. Pei ona fai atu, o a mai lou mafutaga nei itula le afiafi. Haleluia. Ua leva ona fia faaaogaina taua e le Atua, ae peitai lava o le taimi e faaaogaina ai oe, fai mai laia le tala o oe lava ia te oe. O ai ea au? Se ou te le fia faia ia mea ona o lea a mama. Ou te le fia faia lea mea ona o lea ou te tuatuagia, ou te le avanoa. You will always have excuses. Why? Because you always negative yourself. E ke kaoga oe koe kū oe lalo, koe fasia oe i ou mafaufauga, molu mai le tiapolo, lu'i oe, faaleaga oe, toe faamanatu ia te oe lou tuanai, ae pei ona ou fai atu i le amataga o le tatou tusi, ua leva ona manao le Atua e tipi ese mea na. Ua leva ona manao le Atua e sala ese fua na, sala ese lala na, ona na ke pipii ai, ae ke lou ola. Hallelujah. Talanoa le relationship. Fesili la le afiafi lenei, how? Faafefea ona ola le ta mafutaga? Faafefea la ona ola le ta mafutaga i le afiafi lenei? Faafefea la ona toe faaola mai le ta mafutaga i le afiafi lenei? Le tali lena na e sau ai na. Muamua, o le pipii. Haleluia. Mai le tatou tusi i le fuaiupu 4. Inā tumau ia outou ia te au, o au foi ia te outou, faapei o le la e le mafai ona fua pe a na o ia, pe afai e le mau i le vine, e faapea foi outou. Haleluia. Amene. Te iloa ua iloa ma e silafia lenei tulaga i lau mafutaga na ua i ai. When you detach yourself from your relationship, from the source, o le source o le tatou Alii Faaola, o le vini o Iesu Keriso. Ina ua taoga oe detach mai lou, aveese mai lou tagata, mai lou mafutaga mai Iesu Keriso. O a ni tulaga ua e vaai ai, totonu o lou aiga, mafutaga, ekalesia, so o se mafutaga, o le a sou vaavaai ai? Ona e le lato le isi tagata aveese mai taua. E toe aveese e au au mai lou mafutaga. E toe aveese foi ae oe oe. Pei ona fai atu o le mafutaga lea e le se mafutaga e te alu ma uu atu ai le lima o lou toalua ma lou fanau, sau tatou o lau mafutaga lea, leai. E le se mafutaga e te alu ma, ma e manao e avatu ai lou pastor po o lou tama faaleagaga e fesoasoani atu ai, leai. O le mafutaga ai ia taua. Le va o au a ma le Atua, le va o oe ma le Atua. E te alu ai na o oe. Aisea ina aua ne i faalavelave se mea ia te oe. Praise the Lord. Hallelujah. Lea na tatou talanoa i le vaiaso lena tea o le tau amata o le galuega. O a mea na muamua mai, e le muamua mai manuia. Na muamua mai problems. Muamua mai issues. E le muamua mai se manuia i le taimi faatoa amata le galuega, e muamua mai faafitauli. E muamua mai tofotofoga. Aisea ina ia lu'i ai oe. Lu'i oe pea, po e pipii. Le afiafi la nei faafefea ona toe rebuild lou mafutaga, faafefea ona faamalosi. How can you have a solid foundation in your relationship with the Lord? Stick to Jesus. Pipii iā Iesu. Aleluia. Ua lea ua fai mai le tusi, e le mafai ona, ona e ola oe ia na oe. E le mafai ona manuia lou mafutaga faaleagaga. Pe afai o na oe. A e manuia ona o Iesu Keriso. Hallelujah. Praise the Lord. Fai mai la ia o le fuaiupu 5. O au nei o le vini, o la outou. Praise the Lord. O le tumau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Auā e le mafai e outou ona fai o se mea e tasi pe a ou leai. Manatu muamua le pipii. Hallelujah. Amene. Stick to Jesus. Ae fai mai la ia o le isi manatu lea, tumau. Lea la ua e pipii, matua lea ua tatou talanoa pe faafefea ona toe faaola lou mafutaga ma le Atua. How can you save your relationship with the Lord? Or how can bring life, pe toe faaola mai lou mafutaga ma Iesu Keriso, pe afai ua tau faaletonu lou mafutaga, pe afai ua tau manumalo le fili o le lalolagi i lou mafutaga, pe afai ua tau faavaivai lou talitonu ma lou faatuatua i lou mafutaga ma le Atua. Muamua o le pipii. Aleluia. Amene. Muamua le pipii, lea ua alu atu le manatu lona lua, tumau. Praise the Lord. Hallelujah. Ona e mafai ona e pipii, a o le fesili, how long can you stick? How long can you hold? O le a le umi e te pipii ai? Ae tatau ona e tumau. Hallelujah. Fai mai le, le verse faa-Peretania i le fuaipuna e fa. Remain united to me. Hallelujah. Remain united to me and I will remain united to you. A branch cannot bear fruit by itself. Can do so only if it remains in the vine. Hallelujah. Amene. O lea e faamanatu mai e le tatou Alii Faaola, a e manao e te fua, pipii. A e manao la e te ola, tumau. Hallelujah. Amene. Pipii, tumau. Fua, ola. A e ola loa, ua e fua tele mai. Hallelujah. Ea, manaia nā point e avatu e, e lu'i ai lau mafutaga i lenei afiafi. Ona na lu'i ai au. A ou manao ia fua mai lau galuega, lau auauna i le Atua, tatau ona ou pipii. Stick to Jesus. Hallelujah. E le gata ina ou pipii, tatau ona ou tumau. Hallelujah. Remain. Ona e toatele i tatou e, e pipii, ae le umi, e le tumau. Hallelujah. Amene. Ae fai le tagata ngai au tafa, fai lou toalua po lau whanau. Hei, pipii, toe tumau. Stick and remain. Pipii loa, tumau ai lena, aua e toe alu ese. Ona e le mafai ona fua oe. You won't bear no fruit if you don't stick to Jesus. Hallelujah. Amene. Malo le onosai. Malo le silasila. Malo mo le faaavanoaina o lou taimi. Ea. E luʻuluʻi oe e le Atua i lenei itula afiafi i lou mafutaga. Hallelujah. Amene. Ua le ua le manumalo le fili i lenei afiafi. Aisea? Ona ua amata ona talanoa atu le Atua ia te oe. E loo, te loo talia ea le valaau a le Atua ia te oe, ua leva ona valaauina oe e le Atua. Pei ona fai atu ua leva ona fia faaaogaina oe e le Atua a o le faafitauli o taua. Masani ona tatou faia tala le se toeitiiti. Masani ona tatou faia le tala le alii kaikai. La e toatele lau faigaluega. But le mea e fia faaaoga ai oe e le Atua, because you have a special gift. E i ai le meaalofa taua na ia te oe. E i ai le faauuga taua na ia te oe, e ese mai ia te au. E ese lou meaalofa, ese lou meaalofa. E ese lou faamanuiaga, ese lou faamanuiaga. A o lana faaaogaina oe e le Atua, e ese foi le manuia e avatu e le Atua ia te oe, mai le manuia lena mai e le Atua ia te au. Praise the Lord. Hallelujah. Amene. Ae aua ne i galo ia te oe, o lea lava e faalogologo le tiapolo, le fili o le lalolagi. Pei o le ala lea na toe mai e le Atua le upu lea o le relationship po o le mafutaga mo i tatou i le afiafi lenei. Ona o lea tau faapula Iesu Keriso le mafutaga i le va o ia ma lona Tama i ona ausoo. Haleluia. Le manuia pe a e faia lona finagalo. E te fua pe a e pipii i le vine. E te manuia pe a e pipii i le vine ma e tumau i le vine. Ona lea ua tatou vaai ai, pei ona fai atu, e teuteuina oe e le Atua. Teuteuina au e le Atua, ou te le alu atu teuteu lou olaga faaleagaga. Ou te le alu atu vaai po o a ni mea o lo o faapena o taoga kipi ese, e le fai e au le galuega lena, e fai e le Atua. E faamasinoina oe e le Atua, e faamasinoina au e le Atua. Haleluia. Amene. Ea, o e manao e sala oe, sala ese oe e le Atua. Do you want to be cut off like the branch that do not bear fruit? Hallelujah. Or you want to be pruned like the branch that bear fruit? Hallelujah. Mai la ia le fuaiupu e ono. Afai e le tumau se tasi ia te au, ona lafoaiina lea ia i tua, pei o la laau, ma faapopoina, ona faapotopoto ai lea e tagata, ma lafo i le afi, ua susunu ai. Haleluia. Amene. Praise the Lord. See, o lo o i ai manuia ua uma ona promise mai e le Atua mo taua. Hallelujah. Na ua tatou iloa, this talks about heaven and hell. Hallelujah. Amene. You'll be cast in hell, you'll be cast to the lake of fire if you don't believe in Jesus Christ. Pe a e le talitonu i le alo o le Atua, le atalii a le Atua na foaiina mai, pe a e le faatuatua ma talitonu i le alofa o le Atua. Pe a e le faaaogaina le alofa o le Atua. Haleluia. Ona o le alofa o le Atua na masaa mai mo ai, mo taua. Haleluia. O lou mafutaga la ma lau mafutaga i le afiafi lenei, o lo o i ai le alofa tunoa o le Atua. The mercy of God is in our relationship. But le taimi you detach yourself from having a time with our Lord. Ua e kago vavae eseina mai oe ma lou tagata mai lou taimi paganoa. Lou taimi na o oe ma le Atua. Lou taimi e te faalogologo e fetalai mai le Atua. Tele o taimi e tatou te o i le tatou mafutaga o le tatalo, ae tau na o mea tatou te mananao ai. uma laia la ua fia talanoa po ua fia faasoa po ua fia fetalai mai le Atua ia i tatou, a ua tatou toe o ese mai lona mamalu. Aisea? We only tell him what we want, but when God wants to tell us what we want, what he wants, we walk. Ua tatou ese. Praise the Lord. Ona toatele ia tagata e faapena. Fiafia faasoa, fiafia faasoa, ae a faasoa mai le tagata ua le fia faalogo. Haleluia. A o le a le mea taua na e faia pe alu lou mafutaga i le taimi paganoa na o oe ma le Atua. Taimi lea e te faataga ai le Atua e fetalai ia te oe. Faataga le Atua e kaugasasa oe. Faataga le Atua e tano aoai oe. Faataga le Atua e fetalai tuusao i lou loto. Aisea, tele taimi tatou te lau manaoga. Lau i le Atua mea tatou te manao ole i le Atua mea. Ae le o tatou faatagaina le taimi e fetalai mai ai le Atua mo i tatou. Afai e te le i faia, faakaikai. Try it. Try going to your relationship, going to your secret place, your secret time. Tago e faakaikai ona e alu ai. Aua e te fai se kala, ma lou alu ai nofonofo i le mamalu, ae faalogo se i fetalai le Atua ia te oe. Ke vai ke faalogo lou agaga. Siufofoga malu o lo o momoli mai ai le feau ia te oe. Na e faalogo loa laia le tele o taimi e toe faamanatu ai le Atua ia te oe, tele o taimi na fia faaaogaina ai oe, ae ke kaoga keke'e. Ona o le mea na sa tupu ia te au, o le lagona sa oo ia te au. Ua leva ona fia faaaogaina au e le Atua, aisea, sa ou le talia. Sa sau lava ou fai atu i le Atua, oh, excuses, excuses, excuses. Fai atu fai mai ou te le avanoa, ou te pisi i le mea lea, ou te le avanoa i le mea lea, kuai aga, kuai aga, kuai aga. Le Atua, okay, okay son. Le toe faasilia lava sou manatu, fai ia le mea e te manao ai. Ae na ua sasa au e le Atua ma talanoa sao mai le Atua i le taimi o le ma mafutaga. Wow. E te fia oo i le tulaga lea o le salaisiina oe, faapukupuku mai tagata ave oe susugu. Ke fia oo i lena tulaga. Ni e, koe siaki lou mafutaga. Hallelujah. Check your relationship with our Lord tonight. Like I said, tonight, what a beautiful subject that the Lord has given to me in the past few weeks. And surely there is someone here tonight that is listening to this live, not because of me. Hallelujah. You know who I am. I know that there is a hater as well amongst here tonight that's watching me. You know my life. You know mea sa ou faia i la aso. Na ua iloa lou olaga i aso fai soo. But o mea na lea manao le Atua e tipi ese mai ia te oe, salaiseina mai ia te oe. O lou alu ma tauave le tuanai o le isi tagata. Hallelujah. Amene. Praise the Lord. Pei ona fai atu, e le teuteuina oe e se tagata. E le teuteuina au e se tagata, e teuteu oe ma au e le tatou Atua. Le na faia i taua. He knows exactly le mea lea tatou te vaivai ai, le mea lea ua na oso lagona na i lou mafaufau. The reason why you detach yourself and you negative yourself. A ua leva ona fia faaaogaina oe e le Atua, ua leva ona fia move oe e le Atua. Ua leva ona fia vaai atu le Atua i le grow ma tupu mai o le seed na ia plant ina i totonu o taua. Aisea? Ona e fia vaai le Atua e te fua mai, ina ia fua tupu ma ola. O le viiga lena e foi i le tatou Tapaau i le lagi. A o le faafitauli o, ta, o taua, the reason is us. Tatou te o lava ma tauave le tuanai o le isi o tatou tagata. Tatou te o lava ma toe ave o tatou lava tuanai. A ua leva ona fia sala ese le Atua na manatu. Aisea? Ina ia faaaogaina oe ona e i ai lou meaalofa, e i ai lou valaauina, e i ai lou taua. A faapea o lo o i ai se tupulaga talavou i le afiafi lenei, o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame, you have a value, you have a purpose, you have a gift. God wants to use you because you are the generation, you are the future of the Word of God. Use it while you still can. Pei ona fai atu le tatou pokalame ia i tausaga mo mavae. Do everything while you have time in your hand instead of trying to do everything to get time back in your hand. Fai mea uma manua o lo o i ai i ou lima le taimi, nai lo lou taumafai e toe fai mea uma ina ia toe maua mai le taimi i ou lima. O le a le mea ua toe faatali ona ua i ai lou avanoa? O le a le mea ua e toe nofoai ona ua i ai lou mafutaga i le va ia o oe ma Iesu Keriso? Haleluia. E te le tau faatali se i sau le isi tagata e tau fai lua mafutaga. Ke le kau faatali se i sau lou tama faleagaga, se i sau lou toalua ma lau fanau, se i faatua mai lou matua ia te oe, se i talanoa mai aunty ma uncle po o lau uo mo ai ma ai ma ai. O na ua ia te oe le avanoa. E te a? E te alu ai i le mea lilo. Nofo i le mea lilo, fai lou mafutaga ma le Atua. Le Agaga Paia, faataga le Agaga Paia, talanoa ia te oe, faufautua ia te oe, faamanatu ia te oe. Ona o le fili ma le tiapolo e alu atu e faamanatu ia te oe mea sa e vaivai ai. Ma fai atu ia te oe, faafefea ona e alu e fai le mea lea, faafefea ona e tulai mai le galuega a le Atua, faafefea ona e fautua atu le isi uso tagata e solomua ia te oe. Hallelujah. Amene. See, the devil plays with your mind and your thoughts. Ona e talia la ia faapea sa. Kiki a se leo whaso a kua li pepelo a li au au pepelo. Te iloa ai, o manatu na, o manatu na ua leva ona manao le Atua e sala ese. O la iloa lelei e le tiapolo ma le fili o le taimi e sui ai lou olaga, e te le toe foi i le olaga tuai lea. Ae a le afiafi lenei? E le o taumafai le upu a le Atua e fanufanu ma faamanatu ia te oe lou mafutaga. Aua e te faalogo i tala tagata. Afai ua oo mai le taimi e fetalai ai le upu a le Atua ia te oe, move loa i le taimi lenei. Now is your time. Don't wait for tomorrow. If you are watching tonight, ua leva ona e fia galue i le team, ua leva ona e fia move forward tonu o lau youth, ua leva ona e fia laa atu le isi laasaga i luma atu o lou olaga, tonu o lou galuega, aiga, ekalesia, la lava se mafutaga ua leva ona e fia take le isi step o lou olaga, fai loa i le taimi lenei. Aua e te toe faatali, aua e te toe nofoai, aua e te toe fai atu le fili, sao oe. Sao lelei lava oe tiapolo i le mea lea e fai mai ai. Devil, you are so right. Who am I to do this? Who am I to do that? I am not worthy for this. But let me tell you something. God wants to use you because you have a gift, you have a purpose. Hallelujah. Amene. Mea na ua fano ai le tele o soifua. Maimau ai le tele o soifua i se tupulaga talavou. Afai ua e nofo mai le afiafi lenei, ma ni mafatiaga, afai ua e mafuta mai le afiafi lenei, le tupulaga talavou, a faapea ua e nofo mai United Tiga, you are heartbroken from your relationship through your boyfriend, your girlfriend, hallelujah, with your best friend, o le a lava se mafatia o ia te oe, te manao e tau atu ia te oe, e i lou tāua. Hallelujah, you have a purpose, you have a value, you have a gift, you have a calling. Hallelujah, amene. You have a reason why you are here. God put you in that place because you have a reason. And there's a valuable lesson that you need to learn. Hallelujah. Ona ua toatele tupulaga talavou o lo faapena ona pule e ola. Aisea? Leaga ni mafutaga. Atonu o se avanoa lea e toe fanufanu ai se mafutaga i le va o totonu o lou aiga, oe ma le isi uso a tagata, ou matua, lau fanau, tama le faleagaga, le ekalesia, mafutaga tama, mafutaga tinā, le aoga sa, so o se mafutaga. Le avanoa lenei ua toe faamanatu mai le upu a le Atua e le gata mo au ma mo oe. Ia faapena ona toe siaki lau mafutaga, po o lelei, po o atoatoa, po o sogologa lemu, po o seki, po o faaletonu foi. Toe siaki lau mafutaga. Check upon your relationship tonight. Fai mai laia o isi verses ia totoe o le tatou tusi, o isi verses ia lalo mai. O verses ia o lo o talanoa i le manuia pe a e tumau. Haleluia, ma le alofa o le tatou Tama, na tatou Tama o le lagi ia i tatou. Pe a, o, pe a tatou tumau i le alofa lea na mai e le Atua, E tumau foi le fiafia o le Atua ia i tatou. Ae a tatou alu ese, and we detach ourselves from the source, you'll be cut off. Hallelujah. Amene. Mai le fuaiupu 7, afai tou te tumau ia te au, a tumau foi au upu ia te outou. Mea uma lava tou te mananao i ai, tou te ole atu ai, ona faia lea mo outou. Le manuia. Le manuia pe a e tumau. Hallelujah. The blessings, hallelujah, when you remain. Not only you have stick around, but you remain. Did you receive blessings? O le Atua e tau ia le Atua mea uma. Hallelujah. God rewards everything he does. All his promise, there is a reward. Hallelujah. There is consequences. E i ai aiaiga, e i ai le faamanuiaga, e i ai foi le mea e oo ia te oe pe a e le faia. Hallelujah. Amene. O le mafuaaga foi lena wai na faasoa le tatou polokalame lea lenei afiafi. Fia tau atu le feau ia te oe, logologo atu le feau ia te oe. Ina ia, ina ia te i ua pau ia te au. Because who knows, le afiafi lenei, you are in the edge of giving up. O ai na iloa le afiafi lenei ua e matamata mai, o lo o e maimoa mai, silasila mai, faalogologo mai, ua toeitiiti lava e give up, po ua toeitiiti lava e faia se tulaga le matagofie, po ua toeitiiti lava togi lau solo ma e faavaivai. A o le upu lea o le feau lea mo oe, feau mo au. Ae ua ou le faasoaina e pau la ia te au. Aisea? Na aumai e le Atua le vision ma le message, ae ou te le i faaaogaina, ae ou te le i faasoaina. Le ala lena na ou toe talanoa ai le Sui Taitai, faamolemole Pastor, pe mafai ona faamalolo le tatou tusi o le galuega, o le tatou tusi faasolo. Ae pe mafai ona momoli le feau lea, ona sa tagitagi lava le feau lea i totonu o lou loto. Haleluia, sa tagitagi lava le feau lea i totonu i le ma mafutaga ma le Atua, toe faamanatu le taua o lau mafutaga. Haleluia, malo le onosai, malo le silasila. Thank you to my viewers, all of you that you have taken your time to be with me tonight. I know you didn't do it for me, you did it for the Lord. Te le i faia ona o au, ae na e faia ona o lou fia mafuta i le Atua. Hallelujah. O a mai lou mafutaga. Praise the Lord. Hallelujah. Viia le Atua. Ia. Malo le onosai. Toeitiiti lava uma le tatou polokalame. Praise the Lord. Malo le onosai. Fai mai laia o le fuaiupu e 7, o le fuaiupu e 8, E viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Ona fai ai lea o outou mo soo. Hallelujah. Tulou. Hallelujah. Fai mai le verse faa-Peretania. My Father glory shines by your bearing a lot of fruit. And in this way you become my disciples. Hallelujah. Praise the Lord. Mai e viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Hallelujah. E fiafia le Atua pe a e fua tele mai. E le gata e fiafia le Atua, ae amata ona ofo ai tagata ia te oe, ma amata ona faafetai ai tagata i le alofa o le Atua, ma amata ona iloa e le tagata le mamalu ma le power o le Atua, e mafai ona sui ai oe, sui ai lou tagata, sui ai lou savaliga. Kua i liliu completely a lou tagata aisea? Le upu a le Atua. O, o fua foi la e te fua tele mai, when you bear more fruit, e fesoasoani ai le mafutaga o le isi tagata. Amene. Haleluia. Vaai atu le tagata la e tau faaletonu lona mafutaga, o la e manuia oe ma lau mafutaga. E fai malu'i foi ia te ia, ia faapena ona e le gata ina pipii, a ia tumau. Haleluia. Ae manao e te manuia tumau. Ona toatele o tagata na ona pipii. Leva ona tatalo, Leva ona faatuatua i le Atua. Hallelujah. Leva ona tatalo se manaoga. But when God takes time, ua le lava lona sa'i, ona amata loa ona e faamamulu ai sea, ona e te le i tumau. You were hanging on there, a i ai le taimi la kau kali mai a le Atua ia te oe. La kau fai mai a le Atua ia te oe. La kau whapaʻū mai a le Atua le manuia ia te oe. Ae toe backslide o ka. E koe, e koe whakawhakawhea. A lena sa koe kiki a o mai le vaa. Hallelujah. Amene. Toeitiiti a manuia oe a e toe faamamulu. O lou faamamuluga la lena, e tilotilo atu loa le tagata la ua manuia mai, kiga loa lou loto. Aisea? Ua leai sou onosai. Praise the Lord. Hallelujah. Ua leai sou onosai e te faatali ai manuia le Atua. Praise the Lord. So e manao la ia fua tele mai i le gata i te pipii, a ia e tumau. A uma atu lava le tatou faamalosi i le po lenei, ia e manatua point nga e lua, e le gata i te pipii, a ia e tumau. Hallelujah. Ia umi, pipii umi a, tumau, aua e koe faamamulu. Hallelujah. Ona tele le manuia le Atua o lo o fia faamanuia ia te oe. E, e ke faamamulu. Fai mea kuu. O au le isi fai mea kuu sa i ai. Oh God. Silafia le Atua. Ae na ua aoaoina au e le Atua le ona upu. Aoaoina au e tele o tagata. Toe faamanatu mai ia te au, taulaga o tumau. Ia tau te pipii, a ia o tumau. Hallelujah. Pei ona fai atu o verses ia mulimuli mai, o lo o talanoa i le alofa. Le alofa o le Tama ma le manuia mai e le Atua pe a e talia lona alofa na auina mai. Pe a e toe tauia le alofa o le Atua. Pe a e faaaogaina le alofa o le Atua. Pe a e faatuatua le alofa o le Atua. Ai le alofa o le Atua, Iesu Keriso. Haleluia. Amene. A pei ona alofa mai a lou Tama ia te au, faapea lava ona ou alofa atu ia te outou. Ia tumau pea outou i lou alofa. Wow. See? When you bind in Christ, how Christ bind his relationship. Matua la fai atu, o lea tau faapupula mai i Iesu Keriso le, le power o le mafutaga. Haleluia. Na ou usitaia ma faia mea uma i le finagalo o lou Tama, lea na aumai e lou Tama le alofa ia te au. O lou alofa la ia te outou, pei ona alofa mai e lou Tama ia te au, lea ou te alofa atu ai ia te outou. A outou tumau la, tou te fua tele mai. Haleluia. Fuaiupu 10, Afai tou te tausia haʻu poloaiga ona tumau lea ia te outou loʻu alofa, pei ona tausia poloaiga a lou Tama, ma ou tumau i lona alofa. Wow. O loua faasusulu mai e Iesu Keriso i the idea, wai na alofa lana Tama ia te ia, ona lea tausia ona poloaiga, tausia lana upu. Haleluia, e te le fefe ta'u atu lana upu. Haleluia, e te, e te le augatā e te mafuta lana upu. Faasoa lana upu, talatalanoa i lana upu, talatalanoa i lana lelei, talatalanoa i lana alofa. Na meia, e le gata ina tumau oe ia te ia o ia i lona Tama. Praise the Lord. O le o mea uma lea e fai mai e Iesu i i, o lea e fai lana Tama ia te ia. Tago loa Iesu pasi mai lalo ia tatou. Haleluia. Faapena la foi la taua. Pasi atu la ia oe i le alofa lea, pasi atu ai le tagata le alofa lea. Ia, ia faasooina le talalelei, ia faasoaina lalolagi i le alofa lea le tatou Faaola. Le ala foi la tatou te aoai ai o tatou whanau, ina ia pasi atu, ia tafe atu le manuia lea. Mai la le fuaiupu mulimuli, Ua ou fai atu nei mea ia te outou, ina ia tumau ai lou olioli ia te outou, ia atoatoa foi lo outou olioli. Hallelujah. And verse 11 says, I have told you this so that my joy may be in you, and that your joy may be complete. A manao la e faatumauina lou olioli. Ma e manao e olioli le Atua ia te oe i le afiafi lenei. Tumau ia Iesu Keriso. Ae manao ia tele ina o fua ma fua tele mai lou olaga faale-agaga. Tumau ia Iesu Keriso. Ia, o le tatou polokalame lena ua maea. Haleluia. O le tatou faasoa foi lena mo lenei po. Musumusu mai foi le Agaga o le Atua ia ona o le tatou taimi. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Ua, ua mai lau savaliga. Ua mai lou mafutaga. E le i tau talanoa atu le Atua ia te oe i lenei afiafi. E te le i tau tumau ea ia Iesu Keriso. If you wanna bear more fruit, bind in Christ. Ae manao ia tele fua ma tupu ma olaola ma fua atili, tumau ia Iesu Keriso. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi, malo le onosai, malo le faapalepale, malo le silasila ia Samoa ma le atunuu pele foi mo lenei vaiaso. Vaivalo Filima, whanau ia Aoga, aemaise totonu o auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga faia o le mafuta mai le tatou polokalame. Ia, i lenei aso, ia, o le tatou faasoa na, po o le tatou polokalame na, po o sina mataupu foi na, usuia ai foi au e le Atua i lenei vaiaso, faapena ona faasoa atu, ia, mo i tatou uma lava i lenei itula afiafi. Soa e matua fafine auauna a le Atua lona faapena ona mafuta mai le tatou polokalame, ou te le laulauina outou suafa, a ua loa ma silafia e le Atua lou taimi faaogaogaina ona o le tatou polokalame. Ia, i lenei la itula le afiafi Samoa le atunuu pele, momoli atu le agaga faafetai tele lava, tou taputapuai mai ma le tou nofo tatalo mai foi ma lou nei tagata, ia, aua le ola faaaogaina ai foi mo le Atua ma lana galuega. Momoli atu le agaga faafetai, susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike mo le faafoeina o le tatou polokalame i lenei afiafi, faaaualaina foi e lona maota i lenei itula le afiafi. Ia, aua le tatou polokalame, faamanuia le Atua ia te ia ma le faletua ma le nofo alo aemaise le Ekalesia, ia o lo o faapena ona galue ai mo lenei taimi. Ia, Samoa le atunuu pele, faafetai tele lava mo le tatou mafutaga i lenei itula le afiafi. Talitonu o lo o manuia le tatou vaiaso i le faamanatuina foi o si o tatou gagana na foaina mai e le Atua ma faamanuia ai le Atua ia i tatou i le tatou gagana Samoa. Ia, a o lenei afiafi, ia, faamanuia mai le Atua i lau faafofogaaga Samoa le atunuu pele, faapena ona tupu ma ola se se fua o lo o faapena ona to i totonu o outou loto finagalo i lenei afiafi. Faamanuia foi, kafai ua maua se agaga lenei itula le afiafi, o le viiga na e foi i le tatou Tama Sili o le Lagi. Ia, o le a lava se upu ua le faapena ona tautamalii i lau faafofogaaga Samoa le atunuu pele, ia, faamagalo mai lau auauna i lenei itula le afiafi, ia lafoaiina ai se le Atua ni o sese ma le oliaga i le tatou mafutaga i lenei itula le afiafi. A ia manatua le tatou malaga mo i latou o lo o faapena ona sailiili avanoa i le malaga o le tatou group foi mo le i o i Isaraelu po o le nuu paia le Atua. Ia, faafesootai mai le susuga ia Pastor Mike mo le tatou malaga lea i Isaraelu i lenei tausaga. Pe a faapea o lo o maua sou avanoa, ma e fia alu foi e te silasila ma e molimau, ia, ma faapena ona extend atili ai lau mafutaga ma le Atua. Ia, logo mai le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike, ia, aua le tatou malaga lea i Isaraelu. Ia, a o lenei afiafi, momoli atu le agaga faafetai tele lava i lenei itula afiafi, foi le viiga i le Atua, ia, aua le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, pai atu le agaga o le Atua ia te outou uma lava. Ae le afiafi, I have a special announcement i si ou tinā le ia Suitupe. Ia, si ou tinā le ia Suitupe Fuimaono. Ia, faamaise le agaga o le Atua i lenei afiafi ia te oe le tinā. Se tinā foi lea, se tasi lea o tinā sa matou vasega foi i le matou aoga Tusi Paia. Susuga ia tinā ia Suitupe, ia, i le tuua ai foi e le tamā ia Iusitini, ia po o si ou tamā foi, se uo mamae, totonu foi o le aoga, ia, o le tatou olaga lava lena, ae manatua le tatou mafutaga, tatou mafutaga ma le Atua i lenei afiafi. Tatalo le Atua ia alofagia oe le tinā, foai atu le tino malosi, pe a pe se taimi e te maimoa mai ma e mafuta mai ai le tatou kalami. Ia, momoli atu ou alofaaga, ia, fai ia lou leo e fai ma sui o le tatou vasega, Susuga i le Peresetene ma lona ofisa. Ia, momoli atu le agaga faamafanafana ia te oe le tina aemaise le fanau. Ia, lenei taimi toesea ai foi o le tou mafutaga a si tatou tama ia Iusitini. Ae faafetai tele lava mo le tatou mafutaga. Ia, lenei afiafi o ai lava o lo o faapena ona maua le mai i le tino, totonu o maota gasegase, ia, talo atu mo outou uma lava lenei afiafi, i ai le faamalologa mamana o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, sausauina outou i le toto o le Tamai Mamoe, le toto o lo o i ai le faauuga, o lo o i ai le faamalologa. Pai atu le faamalologa a Iesu Keriso, susuga ia Pastor T, taotalia foi, ia, vaai atu le tino malosi ia te oe le tama, faapena ona faafoisia lou soifua ma lou malosi e le tatou Tama Lagi. A o lenei itula le afiafi, la faaiuina le tatou polokalame se tatalo. Atua lo matou Tama o le lagi, faafetai tele lava mo lenei afiafi. Ina ua matou oo mai i le faaiuga o le matou polokalame, sa matou lagona lava lou Agaga Paia i lenei itula le afiafi. Fetalai o matou faalogologo e ala i le faaaogaina o lou auauna i lenei afiafi. Le ala lea le Atua, tumau le viiga ia te oe. Faapaleina oe i lau viiga i lenei itula le afiafi, Tama, le faamanu ma le faafetai ma le faaneetaga, ia tumau lea i lau viiga ia te oe. Lenei afiafi la matou sauni se taimi o luma e taape atu toe foi i aiga o lo o tapuai mai le matou polokalame po o le faamoemoe lenei afiafi, tatalo ia te oe le Atua, pena ona e leoleoina ia te matou. Lau tatalo foi lenei itula le afiafi e faamanuia ia Samoa, fai ona maua le avanoa e mafuta mai ai lenei polokalame. Haleluia. Faamanuia se tasi, se loto, se agaga, le mafutaga lenei afiafi sa tau faavaivai, le mafutaga sa tau faapena ona lagona ua le tau le ola. A ua toe faatumuina, ua toe faapiina ma toe faafuaina e lau upu lenei afiafi. Toe faasuluina le lamepa na taumate ona o lau upu lenei afiafi, Tama. Faamanuia ia te i latou, foai le malosi faaletino aemaise a le faaleagaga, Tama, ina ia faapena ona ola ma auauna i lau afio. Faamanuia le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Mike nei afiafi, aua lava le faaavanoaina o lona taimi, aua le faafoeina o le tatou polokalame, ina ia faapena ona faasalalau atu le lalolagi atoa, maimoa mai ai se agaga o lo o manuia, o lo o manaomia lau upu i lenei afiafi. Faafetai tele lava le Atua i lou faatasi mai, mai lava le amataga seia oo lenei taimi. Tumau le viiga ia te oe, faamagaloina se matou se ma le matou leaga, ona o Iesu le matou Alii ma le matou Faaola. Amene ma amene. Ia, faafetai tele lava Samoa, soifua ia, ma ia manuia, ma ia manuia le vaiaso o le Gagana Samoa. Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, Take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ia, talofa Samoa le atunuu pele. Ia, faatalofa atu i le afiafi, o lou igoa o Sua Laulu, Pulefou Matamua i Salelologa Gagaifo i Lefaga ia ma Palauli. Ia, i le tausaga e tasi i le 2017 ma le 2018, ia, sa i ai se avanoa malaga atu ai i Isaraelu. Samoa le atunuu pele, ou te faafetai i le Atua ona avanoa lelei. Ia, ou te talitonu foi, o lo o i ai ia te oe se lagona e faapena ona e fia alu i le nuu paia po o le nuu o le Atua. Ia, ae leai se taimi, po o e tatalo foi i le Atua mo se taimi. Ia, o le taimi lelei lea, 2025 o lo o faapena ona i ai le faamoemoe o le tatou malaga. Ia, afai e te fia malaga aumai lou aiga pe a i ai se avanoa. Ou te fiafia e i ai se lagona sa luitauina ai lou tagata ina ua ou tu ma ou vaai i le mauga o Olive. Ia o lo o i ai le pefetaga a le Atua i le malili le afio faalua mai o Iesu Keriso i le lalolagi lenei. Fai mai o le a afio mai o ia ma tuvae ona aao i le mauga o Olive e faafeagai ma le malumalu foi lea. Samoa, a e fia iloa atili nei lava a mea matagofie na faia e le Atua na tutupu ma o le a tutupu foi, ia, o lou avanoa lelei lea tatou te malaga atu ai ia Isaraelu. Aua ne i galo ia te oe faamanuiaga a le Atua, ia o lo o taatia i o ta lima, ia o taua lava o lo o i ai le fuafuaga faafesootai pulega a le tatou Global Kingdom TV, ia ma puki ai loa sou avanoa. Aua ne i galo o se fiafiaga tele foi lou nei tagata, ona e le tasi se site o lo o faapena ona talanoa mai le Tusi Paia, ia a o tausaga uma lava e alo ai malaga, o lo o faailoa mai ai e le au latou o lo o faapena archaeologist, ona maua lea vaega ma lea vaega, o le mea lena e fiafia ai le agaga ma misia ai le nuu paia. Samoa, tapena i le 2025. O ai na te iloa po o lou toe tu le mauga o Olive, ia ae afio mai loa ma Iesu i le tausaga. Ia alofagia e le Atua, faamanuia fuafuaga ma plan mai lenei taimi seia oo atu i le faamoemoe ona o Iesu. God bless you. Faafetai. Hello, talofa lava, bula vinaka and shalom. My name is Deborah Tuimbau and I had the honor of visiting Israel twice in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you had to go, you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ia, shalom, talofa lava, ua ou paaga i le tatou Global TV i so o se itu o le lalolagi. Ia, o le o Sia Paulo Poutoa Futi Pali'i le igoa. Ia, o le 2014 na ou malaga i Isaraelu. Ia, e ese le taua o lou oo i le nuu o le Atua. Ia, o se mea sa faamanuiaina ai au i o le O le tele lava mea lelei uma ae o se o luga o le mauga o feluaiga lea na na tatalo ai ia Iesu Keriso ae tu mai ia Elia ma Mose le isi itu. O i ina na ou lagona ai se vavega na ou lagona ai le Agaga Paia o le Atua, ia e aua lou faasinomaga foi ma i le oo mai ma le faaaogaina e le Atua i lana galuega. Ae o oe o lo o silasila ma maimoa mai lenei itula, ia, ou te, o lea sa aumi le isi malaga a le tatou Global TV i le tausaga fou, ia, afio mai ma tala mai aao, taua ia o lou sau te oo i le nuu o le Atua, fai o lou tatalo i le nuu o le Atua, ae manaia foi lou oo e te solisoli foi i aao o le Atua sa femalagaai i lona nuu, ia, e te talitonu e maua ai foi nisi faamanuiaga. Ia, afio mai ma tala mai aao, Suafa o Iesu Keriso, Amen. Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Samoan delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Mikaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu Samoa. Ia, o lou igoa o Ioelu Maninoa. I le tausaga e 2018, ia o le tausaga lea na tatala ai e le Alii se avanoa ou te malaga atu ai i Isaraelu. Ia, o se na faatupuina lava le fiafia ma le olioli, ona e talitonu e ese foi le faitau i le Afioga a le Atua, ia ese foi le vaaiga ina ua alu ma vaai ma tu laueleele. Ia, e tele lava ni luitau na, na oo mai, ia ae pei lava o le na ou vaai ai le, le vaitafe o Ioritana, ia o le vai lea sa baptisoina ai Iesu, ia o lea sa faatino ai la matou baptisoga, toatele i matou, 54 i matou sa fai ai le matou baptisoga i susuga foi i faafeagaiga e pei ona matou i ai. Ia e lagona lava le mamalu o le Atua, sa fai foi le viiga ma fai pesega ma fai le tautaloga, ia ona o le agaga faafetai i le Atua, le i avanoa tatala mai e le Atua, ia afai o i ai se moemitiga ia te oe e te fia malaga i le nuu paia, ia o lou avanoa lelei lea. O lea ua saunia e le Global Kingdom TV ia le avanoa ia e faimalaga atu ai ona o le suafa o Iesu. Amene. Talofa lava, o lou igoa o Eseta Vaafusuaga Faumui. Faafetai i le Atua mo lenei avanoa ua ou maua e mafai ai ona ou faasoa atu ia te oe, pe afai o ia te oe se lagona e te fia asia le nuu paia o le Atua. O lenei afiafi ou te fia faasoa ia te oe, o se filifiliga tonu ma le amiotonu. I lou oo atu i ai, o le a e iloa ai pei ona ou oo i ai, e te lagona le i ai o le Atua i mea uma. Lea na ou faapea ifo ai i lou loto, leitioa a molimau le Afioga Paia a le Atua, na osi feagaiga ma le nuu o Isaraelu. Vaai i ai i le manuia i so o se mea, laueleele, o laau toto, o mea uma, manuia ia o le Atua o lo o tali e Isaraelu. Afai la o ia te oe se naunautaiga e te fia asia, e maua lou avanoa, tatou te toe malaga faatasi ai ma oe, pe afai e te fia malaga i lenei malaga o lo o tapena nei, ia ona o le Suafa o Iesu. Amene ma amene.